Халла элэмэһэ Хотугулуу-арҕаа хонноҕор хомуһунан сэкириччи үүммүт тулалаах, аппа иһигэр харах курдук чөҥөрүйэ сытар улахан күөллээх, киэҥ нэлэмэн сыһыылаах мохсоҕоллоох алаас арҕаа кырыытынан иһирдьэ диэки үтэн киирбит тыа саҕатыгар сиргэ тимириэх хайалаах балаҕан дьиэттэн буур-бур буруо бургучуйан тахсара. Алаас хоту саҕата оллороот-боллороот үрдүк сыгынньах халдьаайылааҕа, куулата лааҥкы, ыт мунна баппат иһирик ойуур этэ. Алааһы икки аҥы хайа тыыран, илинтэн тумус тыа кырдалы батыһан, хараара барыйан киирэрэ, онон хайдах эрэ алаас көстүүтүн аччатарга дылыта. Бу алааска Уораан диэн саас ортолоох, оонньууну-көрү батыспыт, ол эрээри туох да иҥэ-дьаҥа суох наар үлэлээн эрэ хачыгырайарын билэр баай диэни байбатах киһи олороро. Кини син өрүттэн үчүгэй буолуох курдук буолан иһэн бүдүрүйэн сыыстаран биэрэрэ. Муус хаайыытыгар эрдэ дьаһанан сүөһүлэрин хаайбакка, урууга баран хаалан, өлүү түбэлтэлээх үс сүөһүтэ хомустаан сии сылдьаннар бу эбэлэригэр адьас балаҕаннарын анныгар ууга түһэн өлбүттэрэ. Бастыҥ ынаҕа саадьаҥка аһыы оту тардан хонууга дыгдайан хаалбыта эмиэ баара. Торбоһо долборукка түһэн өллөр ол суох. Эргинэн да диэн барыһырбытын өйдөөбөт. Саамай улаханнык хотторбута диэн бу кэнники эргиэн этэ. Кини Боппоойу Куола Мэхээлэттэн биэс лоҥкур ынах сүөһүгэ улуус үрдүнэн биллэр сүүрүк буолбут Халла Элэмэһэ диэн аты атыылаһан ылбыта. Ити ат төрдүс иччитигэр тиксиитэ этэ. Аты түөрт саастааҕар маҥнайгы иччититтэн Халла Хабырыыс хаартыга сүүйэн ылан, ат гынан дьэргэтэ, чугастааҕы улуустары кэрийэн хаартылыы сылдьыбыта. Уол оҕо кырыылааҕа буолан бу ат сүүрүк дьоҕурун аан маҥнай арыйбыта. Ол эрээри ат идэтин толору таһаарбатаҕа. Арыт ситэ баайылла илигинэ сүүрдэрэ, арыт соруйан таҥнаран хотторор оҥороро. Ол курдук таһымааннана сылдьан ат сүүрдэн сакылаакка сүүйбүт баайын-дуолун хаартыга сударайдаан баран илин үрэххэ тахсарыгар атын убайыгар Боппоойу Куола Мэхээлэҕэ атыылаан кэбиспитэ. Уораан иирдиҥ дуу, биһиэхэ сүүрүк ат туохха нааданый, тылгын төннөр, Боппоойук Мэхээлэтэ да ылыныаҕа диэн кэргэнэ Ньургуйааны көрдөһө-ааттаһа сатаабыта, эҥин кэриэс тылын барытын бараабыта. Уораан Ньургуйааната киһини уйадытар көрдөһүүтүн да, айаҕалыы сатаан ытаан иэйбитин-куойбутун да истибэтэҕэ, хата тимир-тамыр курдук эппитэ. Туох уолбун кыыспын иитээри умса төннө түстэхпиний, уол оҕо төрөөн ааттаах аттаныам, аттаныам ээ саатар онон бар дьоммор биллиим, кэнэҕэски көлүөнэҕэ уос номоҕор киириим. Уораан айахха киирбиччэ туох уолбун кыыспын иитээри диэн эппит сүлүһүннээх тыллара Ньургуйаана эрэйдээх сүрэҕин сытыы быһычча буолан тырыта-хайыта анньарга дылы буолбуттара. Кини оҕоҕо баҕарбат үһү дуо, ама онно кини буруйдаах дуо, сэттэ оҕону көмпүттэрэ. Ат буолан эбэтэр хааман киһи дьэ таптыах курдук буолан иһэннэр эмискэ таарымта курдук ыалдьаллар да өлөн хаалаллара. Ойууну да аҕалан дьалбыттарын көрбүттэрэ, ымыы гынаары ыты да иитэ сатаабыттара, син биир хайата да туһалаабатаҕа ытыстарын соттон испиттэрэ. Уораан иһигэр санаабыта, сүүрүк ат кытарах ынах кэриэтэ, ыан аһыам. Мин халла курдук хаартыһытым суох тугу сүүйэбин, иһирдьэ диэки тардабын да иҥиннэ иҥэриниэм. Биир күн Боппоойу Куола кэлэн биэс сүөһүнү үүрэн барбыта. Ньургуйаана сүөһүлэрин моонньуларыттан кууспаҕалыы-кууспаҕалыы сырааннаах муруннарыттан сыллаталыы-сыллаталыы «Барахсаттарыым, сүөһү төрдө буолуҥ, ууһааҥ, торолуйуҥ» дии-дии алгыы хаалбыта. Боппоойу Куола биэс сүөһү оннугар хара Ардайдаах уһун сиэллээх, икки хонноҕун аннынан киһи ытыһын саҕа үрүҥнээх, самыытын хоҥхочоҕор кутуругуттан кэриэстии түспүт эмиэ үрүҥ дьураалаах түөрт атахтарыгар бэрбээкэйиттэн үөһээ өттүнэн чуккулаах, сэбирийбит тыстаах тураҕас аты хаалларбыта. Ат саһархай арылыйбыт харахтааҕа, киэҥ таныылааҕа, халыҥ киспэ куҥнааҕа. Намыһах курдук көстөр эрээри, уоруйах уҥуохтаах уһун сылгы этэ. Омос көрбүт киһи бу аатыра сүүрүктэр буоллаҕа дии санаабата чахчы ол курдук көрөн-истэн сэгэлдьийбэтэх, таныытынан тардырҕаабатах, мөхсөн тахсан чиччигинээбэтэх, көннөрү мөдөөттүк туттар, кыра аайы уолуһуйбатах аргыый аҕай нам сылдьыйбыт сылгы этэ. Өйдөөх үчүгэй киһи түс-бас курдугун кэриэтэ. Боппоойу Куола бараары туран, «Уораан, киһи эрэ буолларгын аккын таҥнарбакка, хайаабакка көнөтүнэн сүүрдээр. Таҥнарыахха. Таҥнардахха ат соргута самнар, дьон сүлүһүннээх тыла хатанар. Мин акаары хаста да кэрэгэйдик быһыыланан турабын, диэн кэриэс тылын эппитэ уонна иэдэһинэн ньолҕоруйан түспүт хараҕын уутун туора-маары сотуммута. Уораан халла элэмэһин атыыластаҕын күһүн Саха сиригэр гражданскай сэрии уота күүдэпчилэммитэ, ат сүүрдэн саатыыр суох буолбута. Араас суостаах-судаллаах сурахтар тарҕаналлара, нэһилиэнньэттэн сэриигэ аты хомуйаллара, уораан атын аһыйара, арыт-арыт атын кыһыл дуу, бандьыыт дуу хайалара ылар да, онно саа тутуон санаталыыра. Кэнэнигэр тэптэрэн атыттан арахсымаары. Кини халла элэмэһин күн ахсын тараан кылбаарытара, Отун бастыҥын киниэхэ сиэтэрэ. Биирдэ кыс ортотун саҕана Мохсоҕоллоох илин сыырын таҥнара аан туманы бурҕатан ыҥыыр аттаахтар туос бөтөрөҥүнэн өрө мэҥитэн кэлбиттэрэ итиэннэ уораан олбуорун анныгар хорус гыннаран тохтообуттара, сорохторо таһырдьа хаалбыттара, икки киһи дьиэҕэ курбачыһан киирбиттэрэ. «Уораан, эн дуо?» «Дорообо», диэбитэ кэтит сүүстээх, уоттааҕынан өтөрү-батары көрбүт хара бараан киһи. Ол кэннэ сиэбиттэн кумааҕыны ылан тэлимнэппитэ. «Бу сурук быһыытынан аккын сэриигэ тутан ылабыт. Кыһыл дружина бу Чараадаттан быстах кэмҥэ Дьокуускайга тэскилиир буолла. Илинтэн бандьыыттар ааҥнаан иһэллэр. Арай биэрбэт буолуум, диэн уораан титирэстээбит куолаһынан тыл кыбыппыта. Хара бараан киһи мэктиэтигэр кыбдьырынарга дылы гыммыта итиэннэ мас-таас курдук эппитэ: «Биэрэриҥ биэрбэтиҥ эн көҥүлүҥ буолбатах. Саҥа былаас модьуйар, өскө биэрбэккэ өрөлүстэххинэ үрүҥнэр сыдьааннарын курдук көрүллүөҥ». Ыллаххыт дии хайыамый Киһи тыла биһиги биһиги да кыһалҕаттан дьоннор баар-суох миинэр миҥэлэрин хомуйабыт, ордук баайдартан хотолобут. Аты эрэ буолбатах аһы-үөлү кытта. Хара бараан киһи сурук суруйан харалатан баран уорааҥҥа ууммута. Бу аккын ылбыппытын туоһулуур сурук. Өскө атын этэҥҥэ төннүбэт күннээх буоллаҕына советскай былаас төрүөҕэ, эрэнэн кэбис, албынныахпыт суоҕа. Бэйэҥ былааһыҥ буоллаҕа дии. Уораан арбы-сарбы атын сиэтин аҕалан хара бараан киһиэхэ туттарбыта, халла элэмэһэ аймаһыйбыттыы кистээн дьырылаппыта. Тугу эрэ сибиэккээбиттии чигдини тоҕута таһыйталаабыта, тэһииркээбиттии мустубут дьону көрөн чөлбөлдьүйбүтэ. Уораан уйадыйбыта, күөмэйигэр туора кытаанах кэлэн бүөлүү турбута. Этиэх, саҥарыах буолбут тыллар онно кэлэн хаайтаран хаалбыттара. Били дьон кинини кытта сэлэһэр дьулҕаннара суоҕа, аты сэтиилэнэ охсон бараннар төттөрү тибилиннэрэ турбуттара. Төннүөхпүт, хайаатар да төнүннэриэхпит, үрүҥнэри үүрүөхпүт, күүтээриҥ, санаарҕаамаҥ дии-дии хара бараан киһи сэргэттэн хоҥноругар атын тэһиинин өрө тардан ходьоҥолото сылдьан хаһыытаан хаалбыта. Ыт үтүлүктээх хаҥас илиитин өрүтэ анньыталаабыта. Тиэтэйэн Уйуһуран сылдьар быһыылаахтара, Ньургуйаана күөс күөстээн букунайбыта да саатар чэй испэтэхтэрэ. Уораан аны көлөтө суох хайдах олороохтуой, ким киниэхэ отун-маһын таһан биэриэй, Боппоойукка биэрбит тиҥэһэ кунана билигин оҕус оҕуһунан буолуох этэ, улахан оҕуһун быйыл туттар санаалааҕа, ону кини кэмсиммэт, инньэ гынан тугу идэһэлэниэ этэй, онон уораан ынаҕын көлүйэн айааһыыр түбүккэ түспүтэ. Ынаҕа Ороһу этэ, чугас эргин быстахха-остоххо көлүнэргэ син сылдьыаҕа, ол эрээри отун-маһын таһынан кэбистэҕинэ сатанар буолла, оччоҕо кимтэн эмэ көлө наймылаһарыгар тиийэр. Дьыллар-күннэр ааһан истилэр. Бииртэн биир дьулаан сурахтар кэлэллэр. Төхтүргэ сэрии буолбут, оччо киһи өлбүт, бачча киһи бааһырбыт. Ньукулуоскайга Ньукуолускайга ат үрдүнэн сылдьан саабыланан кэрдиспиттэр үһү. Саһыл сыһыыга кыһыллар 18 хонук устата өлбүт дьоннорунан аттарынан хахха оҥостон сытан сэриилэспиттэр үһү. Уораан ат диэн тылы иһиттэр эрэ хайдах эрэ кини халлатын элэмэһэ онно баарын курдук саныыр. Өскө атын этэҥҥэ төннүбэт күннээх буоллаҕына, Хара бараан киһи тыллара этин сааһынан тымныынан дьиэһийэн киирэллэр. Элэмэс барахсан аны иэримэ дьиэтигэр эргиллиэ дуо? Оо, эргилиннэр ханнык. Икки сыл ааспыта. Ат ууга тааһы бырахпыт курдук мэлийбитэ, сурах-садьык иһиллибэтэҕэ. Арай Пепеляев генерал Аммаҕа букатыннаахтык хотторбут сэриитин тобоҕунуун Илин Охотскайга күрээбит диэн үөрүүлээх сурах киһи Тэн киһиэхэ ыалтан ыалга чаҕылҕан түргэнинэн тарҕаммыта. Дьэ олох көнө, нус-хас олороо инибит диэн дьоннор дьэ үөһэ тыммыттара. Уораан, нам-нум буолан баран атым сураҕым садьыгын истэ улуус киинигэр киириэм диэн суоттана сылдьыбыта. Биир күн сааскы ириэһин буолан эрдэҕинэ, били Хара бараан киһи ууну-хаары тоҕута кэстэрэн сиэллэрэн бидилитэн мохсоҕоллоох алааска кэлбитэ. Уораан кэтэҕиттэн тардыстан ороҥҥо сынньана сытара эмискэ таһырдьа ат кистээн бырылаппыта. Тугун дьиктитэй, элэмэһим кистииригэр дылы буолан суох алҕас ини аны кэлэн хайдах эргиллиэй дии санаабыта. Уораан уонна өссө дьиппинийэн улаҕа диэки эргиллибитэ, сыттыгынан сирэйин бүрүнэ тардыммыта. Аан аһылларын кытта уһун синиэллээх көтүт курун хаҥас хаппарыгар саабылалаах, уҥа хаппарыгар бэстилиэттээх, хороох бэргэһэлээх били хара бараан киһи күлбүтүнэн бу киирэн кэлбитэ. Бокуойа суох дьулуруйан кэлэн уорааны кууһан ылбыта итиэннэ долгуйбута долгуйбут куолаһынан эппитэ: «Уораан, доҕоччуок, аккын тут, улахан баһыыба, үтүө сылгы. Киһи эрэ буолларгын үчүгэйдик көр-иһит, харыстаа, кэпсэтиэн тыла эрэ суох барахсан. Кини баар буолан тыыннаах ордон кэллим». Уораан бокуойа суох таһырдьа диэки харбыаласта. Кини элэмэһин көрө охсуон баҕарбыта. Ат иччитин көрөн баран иҥэрсийбитэ, иччитэ атын имэрийтэлээн, таптайталаан көрбүтэ. Ол аата Оо, аата көрсүһэр күннээх буоллахтара. Бу сырыыга хара бараан киһи тиэтэйбэтэҕэ, өссө уорааннаахха кэһиитин чэй, табах аҕалбыт этэ. Биир үксүн онон даҕаны дьиэлээхтэр куттарын туппута. Наҕылыйан олорон чэйдээбитэ, ирэ-хоро кэпсэппитэ. Үлэ-хамнас үгүс диэбитэ хара бараан киһи. Улуус киинигэр киирдэххитинэ миэхэ сылдьаарыҥ, Николай Дмитриевич Хомпоруунускай диэммин. Сурастаххытына ким барыта билиэҕэ. Чэ бардым, билигин улуус кыһалҕата элбэх, күнүстэри-түүннэри үлэлиэххэ наада. Биирдэ эмэ быыс буллахпына иллэҥсийдэххэ, Элэмэчик биһикки ууту уоту буурҕан ортотунан сырыыбытын кэпсэтиэх баара. Кини дьиэлээхтэри кытта быраһаайдаһан илии тутуһаат сулбу хааман таһырдьа тахсыбыта. Ыҥыырын элэмэстэн сэтиилэнэн кэлбит атыгар көһөрбүтэ уонна сымсатык ыҥыыр үрдүгэр хатаахса түспүтэ да сиэллэрин дьигиһитэ турбута. Олох оннун булан барбыта. Сэбиэскэй былаас бастакы дьаһаллара үөрэхтээһин, хотону дьиэттэн араарыы, ыраас олох иһин охсуһуу, онтон да атыттар олоххо киирэн испиттэрэ, бэл уорааннар балаҕаннарын хотонноруттан араарбыттара, өссө муосталаабыттара. Кинилэр уоллаах кыыс оҕоломмуттара күннэрэ олортон тахсара. Сайын бэрт кистэлэҥинэн түүнүн хайа эмэ сайылыкка ат сүүрдэллэрэ. Ол эрээри чугас эргин Халла элэмэһигэр тутуһар ат көстүбэтэҕэ, онон кэлин ким да күрэхтэһэ сатаабат буолбута. Онуоха эбии ат сүүрдэн уксар, сүүрүктэһэр куттала да бэрт курдуга, ону саҥа былаас сөбүлээбэтэ буолуо диэн курдаттыы таайаллара. Уораан алааһыгар бүгэн туохха да уолуһуйбакка быр-бааччы олорбута. Ат сүүрдүүтүнэн дьарыктанар кичимэлээх баҕа санаатын умнан да барбыта, ол эрээри күһүөрү кыһыҥҥы күн биир түбэлтэ кини уйатыгар ууну киллэрбитэ. Ээл-дээл олорбута, ааспыта. Ол маннык этэ. Сэтинньи ый саҥатыгар муҥхаҕа сылдьабын диэн сирэйдэнэн кинилэр нэһилиэктэригэр Балтаҥаттан Охоноон Новгородов диэн киһи кэлбитэ. Ол киһи биир киэһэ Уорааннаахха хоно барарга тылламмыта. Саха ыалдьытымсах мугутаан хоноһону тоҕо холдьоҕуй, онон Охоноон Уорааннарга мааны ыалдьыт буолбута. Киэһэ сыалаах эти сии олорон Охоноон ис санаатын тоҕо тэбээбитэ. Уораан, мин муҥхаҕа дьиҥэр олох наадыйбаппын, эйигин кытта көрсөөрү, сүбэлэһээри кэлбитим. Мин биир кыдьыкка ылларбыт сордоохпун, ол ат сүүрдүүтэ. Суохпун баарбын ууран биэрэн үчүгэй сылгыны булунабын да санаам табыллар атыгар түбэһэ иликпин. Бэл, Нам улууһугар Таастаах нэһилиэгин киһититтэн Хоччорхой Борокуоппайтан атыыласпыт атым мин эрэлбин толорбото. Син ол-бу боторооскулары хотор да икки төгүл сүүрдэн Талба улууһун ааттаах сүүрүгэр Чылбыаҥҥа хоттордум. Кыһыыбыттан утуйар уум уйгууран, кэлиэх-барыах сирбин булбакка бэркэ эрэйдэнэн, айаҕалыы сатаан бу эһиэхэ ол чылбыаны кытта эн аккынан оонньуохха диэри кэллим. Ону туох диириҥ буолла? Мин элэмэһим сааһыран эрэр, тулуктаһыа дуо? Итиэннэ икки улуус күрэхтэһиитэ айдааннаах буолаарай? Кистээн сүүртэххэ айдааннаах буолара дьэҥкэ, онон улуус ситэриилээх комитетын кытта кэпсэтэн көрүөххэ. Хомпоруунускай оҕо талбалар ыһыахтарыгар бардаҕына наар күрэхтэһиигэ кини улууһун дьоно кыайалларыгар баҕарар. Былырыын Бөҕө Чычыырап Талбалар киһилэригэр быа тардыһыытыгар адьас баран эрдэҕинэ Хомпоруунускай оҕо судьуйалаабыта буола туран, анараа сордоох кулгааҕар быаны ыыт доҕор, манна эн бандьыытыҥ ыстааба суох диэн сибигинэйэ былаан бардьыгынаабыт инньэ гынан Чычыырап кыайыылаах буолбут. Оо, биһиги киһибит суоһа-суодала сыттаҕа. Мин элэмэспин Хомпоруунускай икки сыл устата сэрии былаһын тухары бэйэтэ илдьэ сылдьыбыта, үтүө аат кинин баар буолан тыыннаах ордон кэллим диэн хайҕаабыта. Буоллаҕа ити, диэт Охоноон өттүгүн охсуммута. Бука элэмэһин күндүтүк саныыра буолуо, оонньууну тэрийиэххэ диэтэххэ аккаастыа суоҕа, сөбүлэһиэ. Дьэ ол айылаах дарбыйан баран арай кыайтаран хааллыах саат дии. Кэбис доҕор инньэ эрэ диэмэ, куттана сэрэхэччийэ сылдьыах кэриэтин олох да оонньооботох гына. Ат атаҕа билиэ буллаҕа, баат биэрбэтэҕинэ ат оҕуннаҕына, сүүрдээччитин бырахтаҕына, халыйдаҕына ол туһа туспа. Эн атын төһө эрийистэ адьас кыратык эмэ тутуһан көрбөтө дуу? Ээ, мин атым Чылбыаны кытта биэрэстэ курдук сиргэ илин-кэлин түсүһэн кэлбитэ, онтон эр ыламмын икки төгүл киирсэн көрсөҕүм, көрдөҕүм дии. Хоччоххой соноҕоһо. Хаһан эрэ истибит курдукпун ээ. Биһиги улууска аҕалан сүүрдүбүтэ буолуо дуо? Тугу эрэ булкуйаары гынным бэйи-бэйи. Хоччорхой Мэҥэнэн, Амманан бу чарааданан сүүрдүбүт гына саҥарбыта. Оччоҕо Боппуойа Куола билэн эрдэҕэ. Мин атым урукку иччитэ. Кини ханна олорор, ыраах дуу, чугас дуу? Чугас, мантан хоту үс биэрэстэлээх алааска баар бааллар. Тугу уһатан баран кэллэхпит дии, икки ааттаах аттаах дьон, хоччорхойунан барабын дуу, халланан дуу. Олус киэһэрбэтэ дуо, утуйа сытар киһини сүпсүгүрдэн. Утуйдун доҕор, хата ат сүүрүүтүн иһиттэҕинэ үөһэ тэстиэ, ат сүүрдүөн дэлэ баҕараахтыыра буолуо дуо. Чэ, хоччохойбун көлүйэ таҕыстым. Охоноон кыаһаан сирэйдээх омуннурбут-төлөннүрбүт, өрүсүһэн эрэр курдук саҥарбыт-иҥэрбит киһи этэ. Кини тугу эмэ гыныан санаата да ону уһатары-кэҥэтэри сөбүлээбэт үгэстээҕэ. Көрүөх бэтэрээ өттүнэн таһырдьаттан төттөрү төкүнүйэн киирбитэ уонна эгди дэгди туттан «Ат бэлэм» диэбитэ. Уораан эмиэ таҥнан күүтэ олороро, кини саҥата суох таһырдьа диэки дьогдьорус гынан хаалбыттара. Аата үчүгэй харбыалаһыы диэн Ньургуйаана мөҕүттүбүтэ буолбута, кини хаһан даҕаны утарылаһар кэргэнигэр ону-маны хаахайдаһар диэни билбэт этэ, этэн да диэн иһитиннэрбэтин бэркэ диэн билэрэ. Дьагдьайбыт ат сэргэттэн омуннаахтык хоҥнубута, Мохсоҕоллоох алааһын устатыгар туйаҕын тыаһа анньыынан мууһу кэйэр курдук аҕыйахтык чыбыйаат сүтэ охсубута. Тыа устун айаннаабыттара, барыамахха бэриһэн турар мастар элэҥнэспиттэрэ, Охоноон дэбдэйэн атын соруйан ахсымнык ыытара. Сыарҕа итиннэ-манна төҥүргэскэ тиийэн саайыллыах курдуга. Сотору оһох үөлэһиттэн кымнары ирбинньиктэһэн көстүбүттэрэ. Боппуойа Куола Боппоойу Куола хата утуйа илик этэ, кини улаханнык сэргээбитэ, сотору-сотору көмүлүөк оһоҕор мас быраҕан, үөт түрэҕинэн булкуйан күөдьүтэн биэрэрэ. Сэрии иннинэ этэ, хоччорхой Намтан тахсан биһиги Халлабытын кытта оонньообута, Булгунньахтаах сайылыкка сүүрдүбүппүт, онно биһиги Халлабыт элэмэһэ тулуппатаҕы, онтон абаран хоччорхой атын атыылаһа атыылаатаҕа, ол эйиэхэ тиксибит эбит дии. Эн аҕа атыҥ Чылбыаны кытта биэрэстэ сиргэ тардыаласпыт буоллаҕына Халла Халланан оонньоон көрүөххэ сөп эбит диэн Боппоойу уола кэпсэтиини түмүктээбитэ. Кинилэр сарсыҥҥы күнү ааспакка Хомпоруунускайга киирэн санааны этэн көрөргө өскө кэпсэтии табылыннаҕына аттары иккиэннэрин бииргэ баайарга, атахтарын билэргэ сүбэлэспиттэрэ. Уорааннаах Охоноон атахтара сири билбэт гына үөрбүт үөрбүттэрэ. Кинилэр туохтан итиччэ үөрбүттэрин бэйэлэрэ да билбэтэхтэрэ. Сарсыарда үөл-дьүөл буолуута уорааннаах охоноон сулбу холбуу хомунан икки ааттаах аттарын көлүнэн Чараадаҕа улуус киинигэр айаннаабыттара. Күлүмэх айан этэ, аттар кыбдьыгыра-кыдьыгыра өрө харбаһыах курдуктара, түөрт түөрэм туйахтара элэҥнэһэн иһэллэрэ. Кинилэр аара нэһилиэк советын ситириилээх комитетын председателигэр таарыйбыттара. Председатель уорааннаах Охоноон тугу этэллэрин болҕойон истибитэ, ханна эрэ ыраах дууһатын түгэҕэр ат сүрдүүтүн сөбүлүүрэ биллэрэ. Ол эрээри кэтэмэҕэйдээбитэ, онно-манна кыбыллыам диэн сэрэхэчийбитэ. Кини саҥа былаас былыргы оонньууну көрү сөбүлүүрүн сөбүлээбэтин билбэт этэ, онон икки саары икки ардынан эппитэ: Хомпоруунускайга бараргыт сөп, мин ону боппоппун. Ат сүүрүүтэ былыр-былыргыттан саха абылаппыт оонньуута буоллаҕа төһө да баайдар тэрийдэллэр, ол гынан баран мин эһиэхэ илиибиттэн сурук биэрэртэн туттунабын. Баайдар саататынар оонньууларын көбүтээччинэн аатырыахпын баҕарбаппын. Үөһээҥҥи суут бэйэтэ быһаардын, мин нэһилиэкпэр онно-манна уоран ат сүүрдэллэрин билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буола сылдьарым да сөп. Оо, дьэ киһини уган биэриэх бөтөстөргүт. Уораннаах Охоноон сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ, ол кэннэ тугу да саҥарбатахтара. Таһырдьа тахсан баран уораан, «Доҕоор, киһини туохха-туохха сөрөөн эрэриҥ буолла, мин төнүннэхпинэ хайдаҕый, эн бэйэҥ кэпсэтэн көр, кэлин биллэрээр» диэбитэ. Охоноон саараҥнаабатаҕа, уорааны күөйэ-хаайа этэн кэбиспитэ. «Бу киһи тылын доҕор, дугдуруй да сутурҕала, ол бэйэ баҕатын эппиккэ туох буруй баар үһү, Хомпоруунускай хайыа үһү, чэ саарбахтаама хата ыл бастаа. Уораан саҥата суох атын илин диэки килэдийэн барар харалҕан айан суолун диэки салайбыта. Сыарҕала сыыгыныы-кыыкыныы салгымтыалаах биир күдьүс ырыаны ыллаабыттара. Сир-дойду маҥан куобах суорҕанын саптан сытара. Ол хайдах эрэ сир-дойду барахсан кыһыҥҥы уһун уутун утуйбутун санатара. Аттар таныыларыттан туман бургучуйара, өр-өтөр буолбатаҕа чараада аатырар киэҥ нэлэмэн хатыҥ чараҥнара кэлитэлээбиттэрэ дэриэбинэ чугаһаабыта. Уораан дэриэбинэ үрдүгэр атын тохтоппута, Охоноон эмиэ сыарҕаттан түспүтэ. «Охоноон», диэбитэ Уораан, «эн Хомпоруунускайга тыл көтөҕөн көрөрүҥ дуу, мин хайдах эрэ саллабын ээ». Сүүрүк аттаах киһи эн кэпсэт, мин көннөрү тылбай-өспөй буолуом. Мин аҕай буоллахпына бу тоҕо куодарыстаҕай диэн араастаан саныаҕа. Мин кинини билэбин, билэбин гынан баран, чэ ити хааллын, ханныгын да иһин иккиэн биир балтаҥалар буоллахпыт. Чэ буоллун синэ биир, мин да аан аһан көрүүм. Кинилэр ханна да таарыйбакка эрэ улуус ситэриилээх комитетын дьиэтигэр өрө мэҥитэн тиийбиттэрэ. Дьолго Хомпоруунускай баар буолан биэрбитэ. Суруксута биһиги дьоммут кимнээхтэрин, хантан сылдьалларын, туох наадалаахтарын сураспыта итиэннэ күүтэ түһүҥ диэн кабинет иһигэр дьылыс гынан хаалбыта. Уорааннаах Охоноон симиттэллэрэ, долгуйаллара, уораан нэк бэргэһэтин биир кэм имитэ кубахтыы олорбута. Ол быыһыгар өмүрэх курдук борбостуой кэлэммин эмиэ тугум аат былдьаһыыта икки улуус буола-буола диэн кэмсинэрэ да таһыгар быктарбат этэ. Аны төннөр суол суох, эр хаан ылыннахха эрэ табыллар. Баһаалыста киириҥ. Маҥнай уорааннаах Охоноон хайыах баҕайыный диэх хайылаах дугдуруҥнаһа турбуттара, онтон Охоноон уорааны көхсүттэн үтэйбитэ, уораан аан тутааҕыттан харбаат да өрүһүспүт курдук иһирдьэ дьулуруйбута. Охоноон биэ кулунчугун курдук кинини батыспыта. Хомпоруунускай утары хааман кэлэн илии тутуһан дорооболоспута, ыалдьыттарын ыксатыгар олордубута, хайдах эрэ өтөрүтэ-батарыта көрөр курдуга. «Туох наадалааххыт, эһиги бу туохха суксурустугут, икки нэһилиэк ааттааҕа уораан төһө бэрт олоруу, били элэмэспит хайдах турар, Охоноон бу уораанныын хаһааҥҥыттан билсэҕит?» Хомпоруунускай саҥардар бокуой биэрбэккэ боппуруоһу үрүт үрдүгэр кут да син буолбута. Мин дуо, мин уораан көхсүн этиппэхтээбитэ. Олоруу да олоруу кэмэ, элэмэс дуо, ээ, элэмэс үчүгэй. Дуо да дуо буолан түһэҥҥэ тоҕо хоро кудулуччу кэпсиэххин, Хомпоруунскай уорааны өссө симитиннэрбитэ ол эрээри уораан хайдах эрэ холкутуйарга, көхсө кэҥииргэ дылы буолбута. Таба дуу, сыыһа дуу билбэтим. Саҥа былаас ат сүүрүүтүн хайыыра буолла, эрэмэһэм атаҕа биллибэккэ кырдьан таах хаалаары гынна. Ээ, наадаҕытын дьэ сэрэйдим, биири этэбин. Советскай былаас норуот былыр-былыргыттан кэрэхсээбит оонньуутун көрүн боппот, хата төттөрүтүн онну сайыннарарга дьиҥнээх норуот оонньуута оҥорорго кыһанар. Ол оонньууттан ким эмэ барыстаныа хараҥа ньыманан харамаанын хаҥатыныа суохтаах. Ол аата ат сүүрүүтэ көҥүл дуо? Көҥүл? Эһиги саамай сөптөөх боппуруоһунан миэхэ киирбиккит. Быһаччы этиҥ туох санаалааххыт? Биһиги халлабыт элэмэһинэн талбалар аатырар чылбыаннарын кытта оонньуохпутун баҕарабыт. Ону эйигиттэн көҥүллэтээри, эйигиттэн кэпсэтиннэрээри кэллибит. Үчүгэй, бүгүн талбалары кытта сибээстэһиэм. Убайым Охоноон ол иһин эйигин кытта куодарыспыт эбит, дии-дии Хомпоруунускай күлбүтэ, сирэйдиин-харахтыын сырдаабыта. Охоноону кэлэн санныга таптайбыта уонна чаһытын көрөн баран эппитэ: «Күнүскү аһылык буолбут, чэйиҥ миэхэ барыаҕыҥ, кэпсэтиибитин онно салгыахпыт». Кинилэр дьиэттэн тахсан ат сыарҕатыгар олорон кырдал устунан илин диэки сиэллэрбиттэрэ. Хомпоруунускай Охоноон сыарҕатыгар олорбута. Үрүҥнэр суоластар диэн Хомпоруунскай эмискэ хабырынан эрэр курдук саҥарбыта. Оскуоланы, балыыһаны уоттааннар түбүк бөҕө түһэрдилэр. Дьэ ол оскуолаҕа, балыыһаҕа тоҕо өстүйдүлэр? Ыттар баара. Итиэннэ көҥүл норуот былааһа диэн айахтара хайдыаҕынан хаһыытыахтара. Сүрдээх аймааһын буолан ааста диэн Охоноон кэпсэтин, кэпсэтии сүнньүн уларытаары түмүктүүрдүү тыл кыбыппыта. Үрүҥнэр Дьоннор баар-суох аттарын хомуйан ылан бараннар ханна гыммыттара буолла, элбэх ат көлө сайҕанна. Өймөкөөҥҥө таһааран түүлээххэ эргиппиттэр, Хомпоруунускай эмиэ абаккарбыта. Кинилэр намыһах нуучча дьиэтигэр киирбиттэрэ. Сылабаар оргуйан үрүҥ паарынан сир-сир тыына турар. Дьиэлээх киһи кэргэнэ остуолу тардан бэлэмнээн баран бэйэтэ ханна эрэ барбыт быһыылааҕа суоҕа. Ыалдьыттар дьиэни эргиччи одууласпыттара да киһи хараҕа хатанар биир да малын таба көрбөтөхтөрө. Улуус ситэриилээх комитетын председателэ утуйар оронуттан, аһыыр остуолуттан уонна таҥнар таҥаһыттан ураты атын баайа суоҕа, кини саамай улахан дуоһуйууну үлэттэн эрэ ылара. Үһүөн хойуу үүттээх барбыт чэйи сыпсырыйан иһэ-иһэ санааларын ат сүүрдүүтүн тула холбообуттара. Чылбыаны кытта эрийсиэхпит дуо? Аны тылланан баран хотторон саат буолаарай, кыайтарыахпыт да, ол саабыланан баскытын лэс гыннарыам, диэбитэ Хомпоруунускай уонна истиэнэҕэ ыйанан турар саабылатын диэки ытыһын нэлэс гыннарбыта. «Айыкка!» диэн Охоноон Хомпоруунускайы уруккуттан билэр киһи быһыытынан эйэҕэстик хардарбыта. «Эрийсээн ибит, халла элэмэһин биһигиннээҕэр ордук эн билэн эрдэҕин. Сааһыран эрэр да, соччо хаала илик буолуо, арай били сырыыта таайдаҕына». «Дьэ кырдьык, баламат сырыылар этилэр» диэн Хомпоруунускай ахтыытын саҕалаабыта. Дэлэбинэ киһи да Көрө да тулуйбат үлүгэрэ, халла элэмэһэ, сылайар сындааһына суох сылгыттан уратылаах сылгы, муҥурун булларбатаҕа. Икки сыл илдьэ сылдьыбытым. Араас быһылааннарга түбэһэрбит да син мүччү-хаччы туттаран ордон иһэрбит. Ол барыта атым үтүөтүнэн. Биирдэ икки алаас билиитинэн тумустаан киирбит тыаны быһа түһэн иһэн тоһуурга түбэстибит. Төрдүөбүт эмискэ саалар тыастар өрүтэ хабылыннылар, кулгаахпынан буулдьа чуһуурда, атым иннин хоту түһэн кэбистэ. Доҕорбун Доҕотторбун сиэтилэр быһыылаах, кэннибин хайыһан көрбүтүм, уонча аттаах киһи эккирэтэн мэҥитэн иһэллэр. Киллэм хонуу, балачча тэйбиппин, өлүү түбэлтэлээх диэбиккэ дылы атым көнтөһүн мүччү туппуппун, атым ону үктээн умса хоруйда. Мин эһиллэн хааллым. Бүттэҕим дии санаа. Санаа. Элимэһим туран баран ойо турда. Уйуһурбут сылгы хайыай ытыһан көр өлүөххэ, билиэн эрэ бэринимиэххэ, син биир муҥнаан-сордоон иҥиирбин сыйталаан өлөрүөхтэрэ, ол кэриэтин тиһэх чыпчылҕаҥҥа гранатанан бэйэни бэйэ дэлби тэптэриниэххэ. Итинник санаалар төбөбөр күлүм гыналлар, аттаахтар бу туллараҥнатан чугаһаатылар, уҥуоҕум хамсаабыта бэрт, хаста да ыттым тугу да таппаппын. Оттон Онтон быыс булан кэннибин эргиллэн көрбүтүм, атым туохтан эрэ иҥнэн кулахачыҥныы аҕай сылдьар эбит. Аппар ыстаныахпын бандьыыттар «Бэрин, бэрин» диэн хаһыытаһа-хаһыытаһа хаҥкычахтаһан аҕай иһэллэр. Ыкса кэлиилэрин саҕана били бэлэмнэммит гранатабын элит дьонум үрэл-сарал буола түстүлэр. Ити аймалҕанынан туһанан атым диэки ыстанным. Дьолго түһэрбэр тэһииммин туппуппунан эһиллибиппин, ону атым Кэлин атаҕар кэтэн кэбиспит. Ыксаабыт киһи мөхсө сылдьар аты уостуганыттан харбаан ыллым да тэһиини саабылабынан быһа охсобун. Саҥардыы аппар хап гына аппын кытта буулдьа тыаһа иһиирэ түстэ, мин буоллаҕына аппын инним хоту харса суох түһэрэн кэбистим. Бандьыыттар саанан ыһытыы-ыһытыы эккирэтэ сатаан бараннар ситиэ суохтарын билэннэр хааллылар. Ити курдук элэмэһим биир өлүүттэн өрүһүйэн турар. Ньукуолускай сэриитигэр ынырык этэ. Өстөөх ытыһа сатаан баран ат үрдүгэр түһэн куотарга барда, биһиги эккирэттибит, мин атым уһулуччу түһэн, эмискэ бандьыыттар быыстарыгар буолан хааллым. Саабылабынан кэрдиһии буолла, кыл мүччү төлө көттүм, үрүҥнэр миигин эккирэтэ барбатылар, онтон эмиэ ситэ баттаан Сабыта баттастым. Онно этэ дии, Семенов офицер атынан сүүрдэн куотан иһэн кэргэнин ат үрдүттэн кытаахтаан ылан куоппута. Дьэ онно кини куоппут туһаайыытынан халла элэмэһэ биһикки түбэспиппит буоллар бука атыны көрдөрүөхпүт эбитэ ини. Бэйи чэ ити сэрии хааллын. Баҕар киэһэ наҕылыччы ситэриэхпит. Эһиги манна хоноҕут, ханна да ыыппаппын онон бүтэр. Дьэ итиэннэ биири өйдөөҥ, талбалары кытта оонньуур буоллубут да ханнык да албын-түөкэй таҥнарсыы, сүүлүктээһин суох буолуохтаах. Барыта чиэһинэйэ, көнөтө наада. Инникитин оннук оонньууга акылаат ууруохтаахпыт. Ити биирэ. Иккиһинэн, Чараада улууһун аатын кини дьоһун сураҕын үрдүктүк тутуохтаахпыт. Бу оонньууну төһө тэриллиилээхтик үчүгэйдик ыытабыт да, ол саха оонньуута сайдарыгар мэктиэ буолуохтаах. Республика бүттүүнэ кэтээн көрүөҕэ. Оннук, оннук диэн уорааннаах Охоноон сөбүлээн тоҥхоҥноспуттара. Чэ, инникитин сүбэлэһэн иһиэхпит. Боппоойу куолун курдук дьону ат баайытыгар чугаһатыахпыт суоҕа, кини урут да таҥнаран дьону алдьаппыта сөп. Уораан соһуйбута. Хомпоруунскай барытын хантан итигирдик билэрий? Оттон кинилэр буоллахтарына хайы-үйэ өрө мэҥиһэн Боппоойу куолун кытта сүбэлэһэ охсубуттара, бэйэлэригэр тардыбыттара. Аны кинини туох да эмэ сылтаҕынан тэйитиэххэ наада, дьэ ити кирдик. Өскө сааска барар быаҕа киирэн биэрэн иһэллэр. Аттаргытын көрөн-истэн аһатыҥ, мин үлэбэр бардым. Киэһэ талбалар туох дииллэрин билиэхпит диэт, Хомпоруунскай тахсан барбыта. Уорааннаах Охоноон күүппүт санааларыгар күн уһуна сүрдээх этэ, сээбэҥнииллэрэ талбалар сөбүлэһэх сөбүлэһиэхтэрэ дуо? Хомпоруунскай тоҕо хойутаата, күн аайы маннык хойукка диэри үлэлиирэ буолуо дуо? Ол эрээри кинилэр бииртэн үөрэллэрэ. Ол Хомпоруунскай ат сүүрдүүтүн сөбүлээбититтэн, бопсубатаҕыттан, боппуруос араастаан ханалыйан тиэрэ көтөн көрөн тахсыан эмиэ сөп этэ. Ыкса киэһэ Хомпоруунскай бартыбыалын кыбыммытынан киирэн кэлбитэ. Кини ыйыстыбыкка диэри тыйыс сирэйигэр киһи тугу эмэни бэлиэтии көрүөх курдук буолбатах этэ. Аккаастаппыта да, сөбүлэппитэ да биллибэт. Атын дьон курдук киирээт да кэпсээн-ипсээн тоҕон-ыһан барбат. Киһи кыыһыах тааһы уобан сылдьар буоллаҕа. Кэмниэ кэнэҕэс таҥаһын уларыттан илиитин суунан эрэ баран бэттэх хоноһолорго чугаһаабыта. Кэтэһэргитигэр кэтэххит көһүйдэ дуу диэн Хомпоруунскай ыйыппыта. Ээ, суох, кэпсээммитигэр буолан киэһэрбитин билбэккэ да хааллыбыт диэн Охоноон дьиэлээх киһи санаатын көнньүөрдээри сымыйанан кубарыппыта. Хата, талбаларбыт туох диэтилэр, ону истэ охсуохха. Талбалар үөрүүнэн сөбүлэстилэр, өссө хотторуоххут диэн үтүөнү санаан сэрэтэллэр. Аны саас муус устарга икки улуус ыпсыытыгар талбалар сирдэригэр Кыйыгырга оонньуурга дэһистибит, түөрт биэрэстэ сиргэ сүүрдэбит, өссө талбалар кутурук ыраастыырга биэс саһаан сири манньа биэрэргэ сөбүлэһэллэр. Дьэ, дьыала итинник. Талбалар аттарыгар эрэнэллэр да эбии диэн баран Охоноон үөһээ тыыммыта. Ол иһин итиччэ улгумнук сөбүлэһэ охсоллор. Дьэ онон уораан, мантан инньэ бэйэҥ даҕаны, элэмэһиҥ даҕаны улуус салалтыгар салалтатыгар бас бэринэҕит. Сарсын комиссия тэрийиэхпит үстүбэһи олунньу 20 күнүгэр икки улуус быыһыгар аттарбытын илдьэн сирэй-харах көрөһүннэрэбит уонна улуустар биэстии акка сакалаа тутуһуох тустаахпыт. Күрэхтэһии тыҥааһынына күүһүрдээри итинник дьаһайдыбыт. Көннөрү дьон уксан көҥүллүүгүт дуо? Уораан биир мунаахсыйар боппуруоһун дьэҥкэрдэ санаа сатаабыта. санаабыта. Оонньуу туох да үөнэ-көйүүрэ суох барыахтаах ол быһыытынан норуот саас үйэ тухары биһирээбит үтүө үгэһин кэспэккэ онон уксууну көҥүллүүргэ сүбэлэстибит. Дьэ онтон туох тахсар көрөн билэн иһиэхпит. Уораан иһигэр Хомпоруунскай бассабыыгы хайгыы кини өйүн сөҕө-махтайа олорбута. Бассабыыктар чахчы үчүгэй дьоннор эбит дии санаабыта. Хомпоруунскай балачча өр саҥата суох сөҥөн олорбута. Кини тугу эрэ толкуйдуура, хоноһолор Кини өссө тугу этэрин кэтэһэн саҥата суох бакыллан олорбуттара. Ити оонньуубут диэбитэ кэмни-кэнэҕэс Хомпоруунскай икки улуус атааннаһыытыгар бэрт былдьаһыытыгар өскө-сааска кубулуйбатар үчүгэй этэ. Оннукка тиийбэтэҕинэ сатанар. Дьэ доҕоттоор, онон 1927 сыл муус устар 20 күнүн күүтэбит. Ити күҥҥэ чараадалар өрөгөйдүүллэрин курдук кичэллээхтик бэлэмнэниэххэ наада, бэйэ улууһун аатын үрдүктүк тутуохха. Уорааннаах Охоноон сөбүлэһэн саҥата суох тоҥхох гыммыттара түүн ырааппыта. Ол эрээри ат сүүрүүтүн сүүрүүтүнэн абылаппыт үс киһи утуйа охсуохтарын баҕарбатахтара. Ат уонна ат сүүрүүтүн туһунан ханнык эмэ кыра да тыл кинилэргэ күндү этэ. Уорааннаах Охоноон аттарын баайан, хатаран барбыттара. Ити туһугар мындыр идэ. Ат баайыытын кистэлэҥнэрин Охоноон билэрэ, онтон уораан көмө, илии-атах буолара. Боппоойук уола кэлэн сыста, илин-кэлин түһэ сатаабыта да чугаһаппатахтара, киниэхэ адьас да кыһаммат курдуктара. Онон Боппоойук уола куомуннаһыа суоҕун билэн, тугу да эппэккэ хаста да саҥата суох төннүбүтэ. Аккыт да сааһырда, хоттордоргут үөрүүм этэ дии санаабыта абаккаран. Аны ат сүүрдээччини булуохха наада этэ. Урукку өттүгэр ат сүүрдэ сылдьыбыт уолаттартан сүүмэрдээн көрбүттэрэ, барыта баҕарбыт курдук табыллан испэтэҕэ. Сорох оҕо улаатан, ыйааһына ыараан хаалбыт буолбута, сороҕу төрөппүттэрэ көҥүллээбэтэхтэрэ. Кэбиис, икки улуус күрэхтэһиитэ манан аҕай буолбатах. Ат кыайтаран эҥин дьүһүн таҕыстаҕына дьон тыла хонуу. Ону уйар биллибэт, атын оҕото булунуҥ дэһэллэрэ. Көлбөрүтүнүөх диэтэххэ төрүөт көстөн иһэрэ. Хата Чочууда алааска олохтоох уорааннар ыаллара уол Туллай улгумнук сөбүлэспитэ. Ийэтэ-аҕата буойсан көрбүттэрин ылымматаҕа. Дьоно сытыары сымнаҕас дьон буоланнар моһойсо барбатахтара. Аҕата ыксаан күтүр, чэ, хайа да үөдэҥҥэ түс диэбитэ. Онон бүппүтэ. Туллай 11 саастааҕа, үһүс кылааска үөрэнэрэ, оскуолатыгар биэс биэрэстэ сиргэ кэлэ-бара сэриинэн бэдьэйэ сылдьара. Үс мас бүтэй үрдүнэн моҕотой курдук сүүрэн куһугурайара, арыт тиит чыпчаалыгар тахсан кэҕэлии олорор буолара. Сайын оҕуһу миинэн баран, сырыһыннарарын таптыыра. Оҕус мөкүчүк буолан онуоха эбии дьөлүтэ кэйдэххэ өрүтэ ыстаҥалаан хайа да бэйэлээх киһини үрдүгэр көрөөччүтэ суох. Туллай да оҕустан элбэхтик охтубута. Оннооҕор биирдэ оҕус орулуу түһэн баран өрө тэбээт, мынньаҕыс гынаат буулдьалыы ыстаммытыгар Туллай оҕус моонньугар түспүтэ, оҕус буоллаҕына эбии сиргэнэн төбөтүнэн илгиэлэнэн муоһунан арыычча Туллай улаханнык дэҥнии сыспыттааҕа. Туллай этин ыарыыта аастар эрэ ону умнан кэбиһэрэ. Дьэ, иһиттэн кыдьыктаах оҕо туохха-туохха түбэһэн иһэр диэн ийэтэ сэрэтэр икки мөҕөр икки ардынан кыйаханан этэн көрөрө да, Туллай ону истиэх бэйэлээх буолбатах этэ. Уорааннаах Охоноон Туллайы Мохсоҕоллоох алааска көһөрөн аҕалбыттара, бу алаас оскуолаттан чугас этэ. Ол үрдүнэн аны Туллайы оскуолаҕа ат сыарҕатынан аҕалар илдьэр буолбуттара, бииргэ үөрэнэр оҕолору ону көрөн көрө «Оо, кинээс кэллэ, кинээс Туллай куучара дьэ, багдайан улахан киһи» диэн хаадьы гыналлара. Охоноон кырдьык да бөдөҥ-садаҥ киһи этэ. Үксүн кини Туллайы оскуолаҕа таскайдыыра, уораан дьиэтин үлэтэ үгүс буолан соло булбат этэ. Туллай аты хайдах баайалларын сыныйан көрө сылдьыбыта, сүүрүк ат аһыыра, уулуура, сүһүөҕүн тэнитэн хаамыыта барыта кытаанах быраабылаҕа олоҕурара. Элэмэстээх хоччорхойу бииргэ баайбыттара, үрдүлэригэр от бөтөнү от ботону ууран баран хаптаһын адарайга бааллыбыт холумунан дьирибинэн истэрин ыбылы таттараллара. Киэһэ сарсыарда акка холбонон уһуннук хаамтаран дибдитэллэрэ. Түүлэрин өҥнөрүн хас күн ахсын кылбаарыччы тарыыллара сотору сүүрүктэр быһыылара-таһаалара тупсан, муостан чочуллан оҥоһуллан оҥоһуллубут курдук буолбуттара. Биир өрөбүл күн аттар хоннохторун аһыахха дэһиспиттэрэ, Туллай аан маҥнай улахан сүүрүк үрдүгэр хардааччы курдук хатаныахтааҕа. Кини Халла Элэмэһиниин бодоруһан бэйэ-бэйэлэрин мэлдьи эҕэрдэһэ көрсөллөрө. Туллай Элэмэһи моонньуттан таптайара, оттон Элэмэс кинини иҥэрсийэ, арыт кистээн дьырылатан көрсөрө. Туллай ичигэстик таҥан бу тымныыга ат салгына сүрдээх буолуоҕа дэспиттэрэ ат баайааччылар. Туллай талымастаан таҥнар оннук элбэх таҥаһа да суоҕа. Сылгы көхсө этэрбэһин, куобах истээх сонун, нэк бэргэһэтин кэппитэ. Аллараанан аргыйбатын диэн бору богдоччу иһин түгэҕинэн тирбэҕинэн ыга тардынан курдуу бааммыт этэ. Эдэр сүүрдээччи Туллай сээбэҥниирэ, долгуйара. Ол сөп ээ. Аты сүүрдүү сатабылы эрэйэрэ ат төһө кыахтаах иһэрин эндэппэккэ билии наада этэ. Сыныйан биллэххэ-көрдөххө ат көхсүн тыаһа, тыынара, кутуругун кулгааҕын хайдах туттубута кини төһө холкутук иһэрин дуу, эбэтэр күүһэ-күдэҕэ эстибитин дуу кэрэһэлээн биэрэллэрэ. Тэҥ атахтаах сылгыны самыытыгар олордон ыгылытан уҥарар ньыма эмиэ баар. Чигди суолга эбэтэр буордаах күдэрик суолга ат кэнниттэн тэйиччи соҕус тутан иһэр эмиэ сатаммат. Бастакы ат иһэҕэ, кэнники ат сирэйигэр-хараҕар тибиллэр эбэтэр буор сыыс таныытыгар туолан тыынын кылгатар. Аты кымньыылааһын, чугуруйуу, киксэрии ат төһө кыахтаах иһэриттэн, биэтэк төһө ырааҕыттан-чугаһыттан, быһатыта быһыыга-майгыга сөп түбэһиннэриллэн оҥоһуллуохтаах. Хас күн ахсын Охоноон Туллайга аты сүүрдүү ис кистэлэҥнэрин кэпсиир, эппитин хос-хос такайар. Биэрэстэ сиргэ сүүрдүбүттэрэ. Маҥнай Туллай элэмэһи сүүрдэр буолбута көтөҕөн ылан кинини ат үрдүгэр уураат «Хайа бэлэмҥин дуо?» диэн ыйыппыттара. Туллай сүрэҕэ бып-быллыгырас этэ ат үрдүгэр чөкчөллөн олорон «Ээх» диэбитэ. Ити тыл эрэ истээри бэлэм турбут дьон бардыбыт диэт ат тэһиинин төлө ыһыктыбыттара. Үөрүйэхтээх ат иннин диэки түһүнэн кэбиспитэ. Туллай буоллаан «Һук!» диэн соһуйбутунан кэннин диэки сулбурус гынан иһэн арыычча атын сиэриттэн харбаан хаалбыта. Атын ойоҕоһун быччыҥнара күүрэн дүлүҥ үрдүгэр олорон иһэр курдуга икки кулгааҕынан тыал сирилиирэ хараҕын уута сар түспүтэ. Ол эрээри кэннин хайыһан көрбүтэ. Атын түөрэ мүктэл туйахтарыттан хаар муус өрө ыһылла иһэрэ. Кини бу сырыыга дьаалатынан сүүрдүөхтээҕэ. Элэмэс ону билэр курдук наһаа өрө харбаспатаҕа. Уолчаан хоччорхой соноҕоһун сүүрдэригэр бастакытын курдук ыгылыйбатаҕа, аты сүүрдүү оҕуһу сүүрдүү курдук буолбатах, аттан киһи охтумтуота суох. Уораан да, Охоноон да туллайтан астыммыттара. Арай Охоноон «Тоойуом, аты сүүрдэргэр умса хаптайар буол, оччоҕо салгына ат хайытарыгар салгыны ат хайытарыгар да бэйэҕэр да чэпчэки буолуо диэн сүбэлээбитэ. Уораан бу сырыыга элэмэһин сүүрүүтүттэн астымматаҕа. Кини олунньуга били үрэх үлэхтээх сиргэ икки улуус Аты сүүрдээччилэрэ көрсүһүүлэригэр сылдьан чылбыаны бэркэ хайҕаан саллан кэлбитэ. Ол барахсан көрөн-истэн тэрбэлдьитэн, биир сиргэ таба үктэммэккэ өрө ходьоҥолоон атахан оҕото этэ. Уораан урут ат сүүрдүбэтэх, кими да кытта туохха да күрэхтэспэтэх буолан улаханнык саллара. Кини бору-бостуой хоноон угаайылаах тылыгар киирэммиин, атым хоттордоҕуна дьалдьархай диэн иһигэр кэмсинэн кэмиринэн ылара. Атын дьоннор кэлэн ат олугун мээрэйдиэхтэрэ диэннэр сүүрдүбүт сирдэригэр ат туйаҕын суола туспа ырылыйан хаалбат гына атын аттарынан тоҕо кэстэрэллэрэ. Дьиҥэр ол улахан суолтата да суох этэ, төһө да киэҥ олуктаах сүүрүк хомуура бытаан буоллаҕына, кыра олуктаах түргэн хомуурдаах сүүрүккэ хотторуон эмиэ сөп. Икки улуус ат сүүрдэргэ кэпсэтиитэ сири-дойдуну тилийэ көппүтэ. Турардыын, турбаттыын бары сэргэҥнэспиттэрэ. Араас тиэрэ-маары тыл, дьону бутуйар сурах-садьык сири аннынан элбэхтик тарҕаммыта. Ону бопсор кыах суоҕа. Талбалар бэйэлэрин чылбыаннарын сүүрдэн көтүтэн дэбдэтэн кэпсииллэрэ. Көтөр кыната суох, сиринэн барар сылгы буоллаҕына чараадалар аттарым бүк кыайар инибит диэн талбалар эрэмньилээхтик аһаҕастык саҥараллара. Кырдьыга да чылбыан бэйэтин иннигэр атахтааҕы иннигэр түһэр илигэ. Күүттэриилээх күн чугаһаан испитэ. Аттар атахтарын билээри икки улууһунан чуҥнааччылар сыбыытаспыттара, уорааннаах чып кистэлэҥинэн арыт халлаан суһуктуйа сырдыыта, арыт ханнык эмэ чиэскэ алааска арыт дьону үктэтэн, күрүлүүр күнүс аттарын боруобалыыллара. Сыыйа сүүрдэр сирдэрин ыраатыннаран испиттэрэ. Биир биэрэстэттэн саҕалаан түөрт биэрэстэҕэ тириэрдибиттэрэ. Улуустан ат сүүрдүүтүн тэрийэр комиссия чилиэттэрэ сотору-сотору кэлэн көрөн бараллара бадаҕа кинилэр бэлэмнэнии хайдах барарын Хомпоруунускайга дакылааттаан иһэр быһыылаахтара. Охоноон төрөөбүт нэһилиэгэр баран Хоччорхойу уруккуттан сүүрдэр биир уолу аҕалбыта. Улуус кииниттэн Хомпоруунускайдаах хаһы да буолан кэлбиттэрэ. Мохсоҕоллоох алаас Киһи саҥатынан, ат кистээһининэн эймэҥнэс буола түспүтэ. Сарсыныгар халла элэмэһэ икки хоччорхой соноҕоһо иккини ныытырык сайылыкка сүүрдэргэ сүбэлэспиттэрэ. Киэһэ аттары көрө-истэ сылдьан Охоноон туллайы туора ыҥыран ылан кулгааҕар сибигинэйбитэ. Сарсын элэмэс хоччорхойу наһаа ырааҕынан куотаары гыннаҕына тутан көрөөр, талбалара Талбаларга иһиллэн хааллаҕына талбалар хайдыһа сылдьыахтара, ат атаҕа төһө дириҥин дьоҥҥо биллэрбэт куолу. Туллай сөп диэбити гынан баран Охоноону итэҕэйбэтэҕэ. Охоноон ханныга да буолтун иһин туспа нэһилиэк киһитэ эбээт. Кини бэйэтэ саарбахтааһынын уорааҥҥа уонна Хомпоруунскайга кэпсээбитэ. Кинилэр биһиги бары итинник сүбэлэспиппит дэспиттэрэ. Маладьыас, дьон ол-бу тылыгар киириммэт буол, диэн Хомпоруунускай уолу хайҕаабыта. Сарсыҥҥы күн үүммүтэ. Бэрт ылааҥы ичигэс күн этэ. Улуус, нэһилиэк салайааччылара ытык кырдьаҕастар тоҕо сууллан, ныытырык сайылыкка тиийбиттэрэ. Онно хаары күттэрэн ат сүүрэр суолун таһаарбыттар этэ. Ат атаҕа ыалдьыа диэн адьас буоругар диэри ылларбатахтар. Аттары түһэрэ илдьибиттэрэ. Дьоннор биэтэккэ хаалан тус-туспа чөмөх буола-буола наар ат сүүрдүүтүн туһунан күө-дьаа кэпсэтэллэрэ. «Оо, халла элэмэһэ эдэрэ буоллар киһи саарбахтыа суох этэ» диир биир сэпсиллибит бытыктаах оҕонньор. «Сааһынан оччо кырдьаҕас буоллаҕай хата, сэриигэ алларыйан кэллэ диэтэргин ол сөп буолуо этэ» диэн атын эдэрчи киһи утарсыбыта. Кинилэр өссө да мөккүспэхтии этилэр да эмискэ дьон саҥата «Аттар түстүлэр!» диэн аймана түспүтэ. Оо, адьас тэҥҥэ тардыалаһан иһэллэр. Хоччорхой соноҕоһо да атахтаах сүөһүбүт. Оҕонньор сотору инники чорбос гынар ини. Хайа бу тугуй элэмэс итиччэ эстибитэ буолуо дуо? Тоҕо бастаабат? Оҕонньор чорбойдоо, аны иннин биэрбэт. Бу киһи тылын доҕор, чорбойорун чорбойоро биллэр этэ. Төһө ыйдыҥалаах кэлэрэ ол билиэ. Ким билэр, баҕар адьас тутан иһэллэрэ буолуо. Туллай атын тэһиинин тута охсо оҕус кэннин хайыһа-хайыһа инник испитэ. Кини ата адьас холку буоллаҕына кэпсэтии быһыытынан икки саһаан ыйдаҥалаах тахсыахтаах. Оттон хоччорхой соноҕоһун туох баар муҥ кыраайынан сүүрдүбүттэрэ биэтэк чугаһаабытын кэннэ кымньыы тыаһа куһуй да куһуй этэ. Туллай эмиэ кымньыылаабыта буолан уҥа илиитинэн салгыҥҥа кураанаҕынан дэйбиирдэнэрэ. Ата ол ахсын Эбээри гыннаҕына тэһиинин тарда соҕус тутара. Туллай ата биэс хаамыы курдугунан атан кыайан тахсыбыта, ырааҕынан мынаарда куотуо диэн эрэммит дьоннор хайдах-хайдах баҕайыный диэн мунаахсыйаллара. Дьон ортотуттан Хомпоруунускай уһулуччу тахсыбыта, үрүҥ көмүс быалаах чаһытын түөһүгэр тута сылдьара, кини илиитин өрө уунан дьону чуумпурдубута уонна тыл эппитэ. Табаарыстар комиссия талбалар чылбыаннарын кытта оонньуохха син сөп эбит диэн түмүккэ кэллэ. Онон биэтэк бэйэтэ билиэччи, онон кыйыгырга көрсүһүөххэ диэри. Дьоннор имир-дьимир тарҕаспыттара. Ити сүүрдүүттэн киһи киһи тус-туспа санаалаах барбыта. Хомпоруунускай ол киэһэ эмиэ Мохсоҕоллооххо хоммута. Кини сарсын ким да суоҕар аттары дьиҥнээхтик сүүрдэр Халла Лэмэһэ төһө кыахтааҕын билэр санаалааҕа. Онон нөҥүө сарсыардатыгар эмиэ Ныытырык сайылыкка барбыттара уораан, Охоноон, Хомпоруунускай, Туллай уонна Хоччорхой сүүрдээччитэ. Биэтэккэ соҕотох Хомпоруунускай эрэ хаалбыта. Уорааннаах Охоноон аттарын түһэрэ барбыттара. Бу сырыыга Туллай атын кыаҕын, ону ааһан бэйэтин сатабылын толору көрдөрүөхтээҕэ. Аттар түспүттэрэ, ону Хомпоруунскай халампаас тааһынан таттаран ытыска уурбут курдук көрө турбута. Маҥнай утаа аттар эгил-тэгил илин-кэлин тардыалаһан испиттэр, онтон сир ортотун диэки халла лэмэһэ хаптас-хаптас гына-гына буурдаан ойуолаабыта да биирдэ инники баар буола түспүтэ. Онтон аттар атан биэтэк чугаһын диэки кымньыыланан бэйэ уонча хаамыыны куотан өрөйөн-чөрөйөн кулгаахтарын чөрбөҥнөтөн куотан тахсыбыта. Уорааннаах оҕоноон ыраах чаҥкычахтатан иһэллэрэ. Кинилэр сүүрдүү түмүгүн билэ охсоору аттарын уу билик буолуохтарыгар диэри үүрэн түрүйэн аҕалбыттар этэ. Билиҥҥитэ сылык үчүгэй диэбитэ Хомпоруунскай астыммытыча кытаатыҥ, аттаргытын мантан инньэ кыраҕытык манааҥ, куһаҕан санаалаах дьоннор тугу барытын оҥоруохтара. Дьэ итиэннэ билигин улуус аатын-суолун көмүскүүр киһиэхэ Туллайга улуус бэлэҕин туттарабын. Николай Хомпоруунскай сыарҕатыгар баран хааһахтан хостоон таһааран Туллайга бөрө истээх кыһыл сукуна хомуһуолу туттарбыта. Хомуһуолга Чараада диэн улуус аата хара таҥаһынан ырылыччы тигиллэн сылдьара. Аны төбөтүгэр сэбэрийбит кыһыл саһыл тириитэ бэргэһэтин кэтэрдибитэ, имигэс буоллун диэн сарыыттан тигиллибит тарбах үтүлүгү биэрбитэ. Бу кымньыыны диэбитэ Хомпоруунскай үс үөстээх өрүллүбүт быалаах кэрэ уктаах кымньыыны туллайга туттара-туттара үйэҥ тухары кытаанахтык тута сырыт. Эн биэтэккэ өрүү ити кымньыыгынан өрө ууммутунан кыайан-хотон тахса тураргар баҕарыам этэ. Туллай атаҕа сири билбэт гына үөрбүтэ кини үйэтигэр итинник таҥастары таҥныахтааҕар көрө да илигэ. Долгуйан хаалан тугу да хардарбатаҕа. Хомпоруунскай уолчааны истиҥник эйэҕэстик кууспаҕалаан ылбыта. Оо, кыайбыт киһини кыайдарбыт дии санаабыта Туллай. Итинник саныы турдаҕына Хомпоруунскай талба талбалартан кутурук ыраастааһыныгар биэс саһаан сирэ манньа ылыахпыт суоҕа, аттары тэҥҥэ түһэриэхпит, барыта ырааһынан буолуохтаах диэбитэ. Саамай сөп диэн хардарбыттара буорааннаах Охоноон. Арай Туллай мунаахсыйбыта сир манньалыыр буол буолтарын кэннэ тоҕо ылбаттар, биэс саһаан кыра манньа буолбатах ээ. Чараадалар аты бэлэмнээччилэрэ ат сүүрдүүтэ буолуо хас да хонук иннинэ Кыйыгыртан үс биэрэстэ хоту диэки Харамаайы алааска бэрт сайаҕас ыалга тохтообуттара. Ити ыалы эрдэ булбуттара. Ат сүүрдүүтэ буолуо ый инниттэн кэлэн кэпсэтиһэн, тылларын ылан барбыттара. Ыал аайы киһи лыык курдук этэ бу аар-саарга аатырбыт күрэхтэһиини көрө Амматтан, Арҕаа Хаҥаластан, Дүпсүнтэн, Намтан тиийэ аат ааттаан кэлбиттэр этэ. Туллай Охоноон уораан күн тура-тура аттарын эричийинэн түбүгүрэллэрэ, талбалары кытта кэпсэтиһиигэ Хомпоруунускай бэйэтэ сылдьара. Күн ахсын аттар хоннохторун аһан Харамаайы алааска сүүрдүү көннөрү сүһүөҕү тэнитии курдуга, аны аттарга сүүрэр суолларын билсиһиннэрии наада этэ. Онон аттары ол суол устун төттөрү-таары хаамтараллара, ол суолунан бытааннык сүүрдэ үөрэтэллэрэ. Олохтоохтор аттары талба үрэххэ сытар Курдьаҕаайы Күөл илин кытыытыттан түһэрэн синньигэс үрүйэнэн өрө мэҥитэн Кыйыгыр күөл арҕаа өттүгэр биэтэккэ тахсар гына суолу оҥорбуттар этэ. Көрөөччүлэр күөл сыырын үрдүттэн бэрт ырааҕы көрөр кыахтаахтара. Сүүрдүү икки-үс хонук инниттэн аттары көрөн билгэлээри дьоннор батыһа сылдьаллара. Ону-маны ыйытан билэ-көрө сатыыллар. Туллай үксүн тугу да хардарбат, халба курдук суохтан атыны билбэт этэ. Туллай, Охоноон уораан, олбуһа-солбуһа аттарын аттыттан арахпакка манаан тахсаллара. Куһаҕан санаалаах дьоннор тугу барытын оҥорор кыахтаахтара. Ат сүүрдүүтүгэр таҥнарсыы, аты моһуоктааһын араас түбэлтэлэрэ бааллара. Биирдэ Охоноон сээбэҥниирин биллэрин уораантан «Доҕоор, талбаларбыт ат атаҕын баайтаран ойуун кыырдараллара буолуо дуо?» диэн ыйыппыта. Онуоха Охоноон саарбахтыы түһэн баран аттарыгар эрэнэллэрэ сүрдээх үһү, онон ойууннанан эҥин тарбачыспат инилэр диэн хардарбыта. Оннук диэбитэ Охоноон санаатын бөҕөргөтүнэн. Дьөһөгөйтөн төрүттээх бүтүн оҥоһуулаах сылгы буоллаҕына ойуун да хайыаҕай, кыайан атаҕын баайыа суоҕа. Итини истэ туран арай Туллай куттаммыта. Ойуун аны миигин муокастыа, харахпын иирдиэ, өйбүн баайыа, аттан охторуо, таарымта киллэриэ диэн. Ол гынан баран бэйэтин дьиксиниитин кимиэхэ да эппэтэҕэ. Баҕар кини эмиэ бүтүн оҥоһуулаах аан дойду айыллан кэлбитэ буолуо. Оччоҕо ойуун тугу да гыныай? Сарсын күүтүүлээх күннэрэ дьэ үүнэр. Бары киэһэ хойут утуйбуттара. Сарсыарда халлаан үөл-дьүөл буолуута Охоноонноох Туллай тэһэ астарбыт курдук эмискэ уһуктубуттара. Этэрбэстэрин туллумуойдуу анньынаат, соннорун бүрүнээт, аттарын көрө таарыйа таһырдьа тахсыбыттара. Кинилэри көрөн арай хара бэкир киһи сыбыдах ат үрдүгэр түһээт, Кыйгыр диэки ойутан хаҥкычахтата турбута. Били харабыл гынан адьынаары аҕалбыт моойторуктаах кырдьаҕас ыттара туохха да кыһаммакка сыалаах эти киирэ сытара. Охоноон уонна Туллай сэрэнэн Элэмэскэ чугаһаабыттара. Элэмэс кинилэри көрөөт иҥэрсийбитэ, түҥнэри сытар солуурчаҕы сытырҕалыы-сытырҕалыы атаҕынан табыйа турара. Ол солуурчах эркинигэр сиэмэ арыылаах бурдук сыста сылдьара, сороҕо сиргэ тохтон халыйа сытара. Көрбөккүн дуо, аппытын бүгүн кыайан сүүрбэт оҥороору сиэмэ арыылаах бурдугу сиэтэ сатаабыттар. Ыттар баара элимэс сиэбэтэ ини. Иччитэ Боппоойук уола биирдэ итини гынан таҥнаран турар сурахтааҕа. Элимэччик сиэбэтиҥ ини, ээ чээ этэрэ дии-дии Охоноон атын моонньуттан кууһан туран эйэргии таптайбыта солууру ылан олбуору таһын диэки тыастаахтык элиппитэ. Абаккатыгар эти кирэ сытар моойторугу көнтөһүнэн сискэ кууһуннарбыта. Ыт часкыйа түһээт муҥ кыраайынан ыстанан иһэн сыабыттан иҥнэн хаалбыта уонна аны өссө сырбатыа диэх хайалаах өрө титирэстии мөхсө турбута. Дьэ харабыл бөҕө! Кини үрэрэ баҕалаах, саҥардыы ытырҕаан эрдэҕинэ ити этинэн айаҕын бүөлүү бырахтахтара. Ити айдаантан дьиэлээх дьон бары сүгүллэҥнэһэн уһуктан таһырдьа даарыҥнаһа түспүттэрэ. Ат тумсун уоһун көрүҥ, сиэмэ арыыта ньалҕарыйбыт дуо? Суох, ньалҕарыйбатах, оччоҕо сиэбэтэҕэ буолуо. Ылын, хаамтаран көрүҥ, атаҕар иннэни дуу, оскуоманы дуу саайбыттара буолаарай? Доҕолоҥнообот, оннук чинчи биллибэт. Айылааҕына оннук буоллун. Кимнээҕэр даҕаны дьиэлээх киһи абаккарбыт быһыылааҕа сутуругун болточчу туттан төттөрү-таары хааман сохсолдьуйа-сохсолдьуйа дьонун кытта үөхсэрэ. Суобаһа суохтар, кэрээнэ суохтар, хара санаалаахтар эһиги да таҥнары кыраныаххыт, мин бүгүн эһиги чылбыаҥҥыт диэки буолан бэрт. Итинтэн Хасыа да ким да утуйбатаҕа, көмүлүөк оһоҕу тигинэччи оттон баран чэй иһэ, сэһэргэһэ олорбуттара. Ити түөкүнү эккирэтэн тутан ылыах баара, ким эрэ эмиэ көөнньөн кэлэр. Баккынан дуо ычча, Туллай биһикки ис таҥаспытын эрэ таһырдьа ыстаммыппыт. Хайа уонна ол киһи биһиги аайы бэриммэтэ чахчы диэн Охоноон аһарыммыта. Туоҕа аанньа киһи буолуой, уруккута бандьыыт атамаана сырыттаҕа диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Онон эккирэппэтэх, эккирэппэтэх сөбүн ол-бу дэҥ оһол да тахсар кутталлааҕын туһунан өр куолулаан кэпсэппиттэрэ. Туллай аан маҥнай дьоннор эҥин араас буолалларын өйдөөбүтэ. Кини урут дьоннор бары көнө, ыраас санаалаах буолуохтара дии саныыра. Онтукайа ханна баарый, барыта тыы курдук түөрэ эргийбитэ. Ити эрээри Кыйыгырга уонна Кыйыгыр тулатынааҕы ыалларга улахан бырааһынньык этэ. Хас ыал ахсын оонньуу көрүө үдүйбүтэ, олоҥхоһут олоҥхолуура, мас сардыһаллара, хаарга эдэр дьоннор кылыйсан кыыралдьыталлара, тустан булумахтаһаллара. Саха оонньуута ыал ахсын хас да күн устата уҕараабатаҕа. Ол көрүнэр барытын манна ат сүүрдүүтэ аҕалбыта. Сарсыарда эрдэттэн Кыйыгыр күөлүгэр аттаахтар, сатыылар тоҕуоруспуттара. Бурҕалла сылдьар таба саҕынньахтаахтар, үрдүк күрүмэ этэрбэстээхтэр, чооруос курдук чуочаччы таҥныбыт эдэр дьон солконон суугунуур, хаа, хаарыһынан баарыстанар мааны дьахталлар манна бааллара. Хайа эрэ сэксэгэр бытыктаах оҕонньор хасыабына сыарҕаҕа быккыллан олорон тугу эрэ күө-дьаа кэпсиир, дьон кинини тула туран бүтүннүү кулгаах буолан истэллэр. Хайа эрэ саталлаах киһи кутаа оттон солуурчахха чэй өрөн бидилиппит. Кэлии-барыы, аалыҥнаһыы сүрдээх. Күнүс 11 чаас саҕана аттары биэтэккэ киллэрдилэр. Туллай Охоноону кытта халлатын элэмэһин сиэтиһэн инники тооторуйан иһэр. Элэмэһи түөрт муннугар сарыы бытырыыстаах оһуордаах мандардаах кыһыл таҥаһынан сабан аргыый хаамтаран ньылбыҥнаппыттара. Дьоннор «Оо, халла элэмэһэ, чараадалар аттара» диэн үөгүлэспиттэрэ. Өндөйө-өндөйө сыарҕаттан эҥин салҕана-салҕана көрбүттэрэ. Онтон биэтэккэ аатырар чылбыан сүһүөҕүн үрдүгэр өрө мөхсөн көрөн-истэн чөрбөлдьүйэн кулгааҕа кулгааҕын сэгэлдьитэн киирбитэ тоҕо эрэ талбалар аттарын көрөөт Чылбыан, чылбыан дэһэ-дэһэ ытыстарын охсуммуттара. Бадаҕа кинилэр сүүрдүү инниттэн чаҕытар киэптиир санаалаахтара. Туллай Чылбыаны уонна сүүрдэр уолу сыныйан одууласпыта. Сүүрдэр уол туох да уратыта суох, кини саҕа уҥуохтаах оҕо курдук оҕо этэ. Арай уоһун толлоччу тутта сылдьара бурдугу уоман иһэр моҕотойго маарынныыра. Оттон Чылбыан мэрдьэҥнээх уостаах, улаан дьүһүннээх, хапсыгыр буолан баран уһун соҕус ат этэ. Аттары үс төгүл тахсар биэтэги кыһыл былаахтаах баҕананы тула эргиппиттэрэ, халла элэмэһэ кутуругун өрө көтөҕөн хас да тоорохойу сиргэ таммалаппыта. Кырдьаҕас сылгы барахсан оҥостон эрэр диэн дьоннор сибигинэһэр саҥалара иһиллибитэ. Сүүрүктэри сыыр үрдүгэр хаптаһынтан оҥоһуллубут трибуна иннигэр кэккэлэһиннэри тохтоппуттара. Трибунаҕа Хомпоруунскай тахсыбыта. Табаарыстар, саха норуота былыр-былыргыттан үс оонньууну, ат сүүрдүүтүн, тустууну, оҕунан ытыыны таптыыр. Биһиги, бассабыыктар, норуот ити үтүө үгэһин салгыы сайыннарыах, саҥалыы ис хоһооннуох тустаахпыт. Бу күрэхтэһии онуоха саҕалааһын эрэ буолуоҕа. Биллэн турар, биһиги кыайдарбыт диэн кэллэхпит. Ол эрээри биһиги талбаларга эмиэ кыайыыны баҕарабыт. Ким күүстээх, ким үчүгэй бэлэмнээх, ол кыайыаҕа. Ону биэтэк бэйэтэ быһаарыаҕа диэбитэ кини. Туллай били сиэмэ арыылаах солууру ахтан, талбалары сирэй-харах хоруотуур ини диэн иһигэр күүтэ турбута. Ону баара киһитэ ол туһунан биир да тылы быктарбатаҕа. Бука оонньуу эйэ дэмнээхтик хомо-хоһута суох бардын диэн ити кыбыстыылаах суолу ахтыбатаҕа эбитэ буолуо. Көр өйдөөх дьоннор барахсаттар итинниктэр. Онтон талбалар салайааччылар бу оонньууну уруйдаан-айхаллаан тыл эппитэ, ол кэнниттэн аттары сүүрэн кэлиэхтээх суолларынан түһэрэ илдьибиттэрэ. Аҕыс ат илин диэки суксуруһа хааман бара турбуттара. Түһэрэр сиргэ кэлээттэрин кытта икки аттаах киһи суол хайыта сүүрдэн унаарыта турдулар. Үгэс быһыытынан суолу мээнэ бөөхүллэ аттарынан хайыттарбаттар, туһугар эмиэ атахтаах кыанар аттарынан хайыттарааччылар. Аты түһэрээччилэр хайдах аттары ыыталыыры быһаарсыбыттара аттар атахтарынан кыайсыахтаахтар, онон ханнык да хомо хоһото суох буоларын туһугар аттары тэҥҥэ түһэрэргэ сөбүлэспиттэрэ. Түһэриигэ чылбыан инники ол кэннигэр халла туруохтаахтара. Суол хайытааччылар сирдэрин ортолууларын саҕана сүүрдэр оҕолору мииннэртээбиттэрэ, халла мөхсүбэт, халла уолуһуйбат. Ол эрээри уруккутун курдук буолбатах сирэйэ-хараҕа турбут, кулгааҕа чөрбөлдьүйбүт. Чылбыан суолга киирэн биэрбэт туой халлаҕа утары эргиллэ турар. Ол гына-гына кэннинэн тэйэн тоҥуу хаарга тахса турар. Икки киһи тута сатыыллар да кыайтарбат. Чылбыан Халлаттан үс саһаан курдук туора инникилии соҕус турарын кытта чэй дэһээт аттары ыһыктан кэбиспиттэрэ. Халла урут ыстанна быһыылаах, чылбыан самыытыгар сыста түстэ. Аҕыйахтык барбахтаат туллай анараа аты атаҕын баттатаары уҥараары уҥа өттүнэн атын тутан ойоҕолотто. Кыйыгыр күөлүн тардыытыгар киирэр үрүйэҕэ диэри халла элэмэһэ чылбыантан ойоҕос быһаҕаһынан хаалан истэ, дьэ өрө мэҥитэн сүүрдүү. Аттар туйахтарыттан хаар өрө ыһыллар, уолаттар аттарга умса түһэн сыталлар, кулгаахтарыгар тыал сирилиир. Кыйгыр мууһугар киириигэ халла инники түһэн эрдэҕинэ хапсаҕайа да бэрдэ, чылбыаны сүүрдэр уол хаҥас илиитигэр баар кымньыынан аты сирэйгэ биэрбитэ. Туллай ааһа көтүтэн иһэн иэс боруостаан чылбыаны эмиэ сирэйгэ кууһуннарбыта. Ити ат сүүрдээччилэр аты кымньыылаабыта буолбута буола сылдьан соруйан аты чаҕытар, туора ойутар биир сааттаах ньымалар этэ. Уолата ити мучумааннарын ким да өйдөөн-дьүллээн көрбөтөҕө, бэйэлэрэ тэҥ тэҥэри хааланнар кэлин кимиэхэ да кэпсээбэтэхтэрэ. Халла лэмэһэ били уол сирэйгэ кымньыынан далайбытыттан чаҕыйан тоҥуу хаарга халыйбыта уонна хаптайа-хаптайа ойуолаабыта да чылбыан иннигэр баар буола түспүтэ. Мэктиэтигэр өрөҕөтө хаарга сыста сыһара. Кэлин ол ойуолаабыт олугун кэмнээн көрбүттэрэ үс төгүл буурдаан ойуутугар уон иккилии хаамыны түспүтэ эбит түспүт эбит. Аттар биэтэккэ чугаһаабыттарыгар ыһыы-хаһыы сүрдэнэр, дьоннор омуннарыгар өрүтэ ыстаҥалыыллар, туллайдаах аттарын маҥнай түһэрэн сүүрдэн истэхтэринэ эмиэ итинник ый-хай иһиллибитэ ол кэмҥэ кинилэри көрө илик буолуохтаахтар этэ. Халла элэмэһэ холкутук биэтэккэ бастаан тахсыбыта. Чылбыан да кутуругун оноҕос курдук сыыйбыта сыыйбытынан адьас санньыппакка кэлбитэ. Өссө кымньыылаатаахтарын ахсын эбэргэ дылыта. Атахтааҕы атахтаах баһыйара диэн дьэ ити буоллаҕа. Туллай кымньыытын өрө ууммутунан биэтэги эргийэ тула холоруктата сиэллэрин дьигиһиппитэ. Дьоннор бэргэһэлэрин өрүтэ быраҕа-быраҕа «Ура! Ура! Туллай, туллай, туллай!» диэн хаһыытаһаллара. Кинилэр ол хаһыылара муора баалыныы намырыйыах курдук гына-гына өссө сэтэрэн кэлэрэ. Уолчаан имин хаана кэйбитэ, санныттан ыарахан таһаҕаһы түһэрбит курдук чэпчээбитэ. Ат түһэрээччилэр хаҥкычахтатан иһэллэрэ көстүбүтэ. Охоноонноох уораан аттара биэтэккэ төттөрү-таары сиэлэн өрөгөйдөөхтүк төбөтүн хантаччы тутта сылдьарын көрөөт, «Ураа!» хаһытыы-хаһытыы бэргэһэлэрин өрүтэ анньыалыы аттарын өссө күүскэ ойутан бидилгэхтэппиттэрэ. Чылбыаны сүрдээччи уол эрэйдээҕи биэтэккэ кэлэрин кытта абаккаларыгар атыттан сууллары тардан түһэрбиттэрэ, эбиитин умса төннө талкайдаабыттара уол кымньыытынан сири таһыйа-таһыйа. Хаарга умса түһэ сытан ытаан, саннылара дьигиҥнииллэрэ, ким да киниэхэ кыһамматаҕа. Ат хотторбутугар уолчаан туох буруйдаах буолаахтыай? Арай ити уолчааны туллай аһаммыта, кинини аргыый санныттан тардыалаабыта. Кэбис ытаама, оонньуу буоллаҕа дии, хотор даҕаны, хотторор даҕаны кэмнээх буолуо дуо? Анараа уол бүтүннүү хаарга буккуллан сирэйэ-хараҕа балаҕыран туран кэлбитэ, туллай диэки өһүөннээҕинэн сүүһүн аннынан көрбүтэ, кыһыытыттан тииһин хабырына-хабырына кымньыытын далайбытынан туллай диэки ынан кэлэн испитэ. Туллай буоллаҕына, «Хайа бу туох буоллуҥ, миэхэ тоҕо мордьойоҕун, мин буруйдаах үһүбүн да ол ат кыайтарбытыгар» дии-дии кэннинэн тэйбит. Ол ыккардыгар дьоннор көрө охсоннор буойан хаһыытаспыттар. Анараа уол аргыый салбыҥнаан дьоннор быыстарыгар киирэн тимирэн хаалбыта. Били аттан маҥнай түстэхтэрин утаа иһиллибит хаһыы манныктан эбит. Кыйыгыр илин баһыгар суол хайытааччы аттар киирбиттэр. Биир улаан ат быдан ырааҕынан куотан иһэр үһү. Ону көрөөт талбалар «Оо, ол иһин да чылбыан итиччэнэн куоппат бэйэлээх буолуо дуо, куотуох куоттаҕа» диэн үөрбүттэр, үөгүлээбиттэр, ураатаабыттар. Хомойуох иһин онтуктара суол хайытар аттар буолан хаалбыттара. Истиэнэ курдук эрэммит көтөөн кыната суох курдук санаабыт аттара чылбыан куоттаран кэлбитин көрөөт сорох талбалар иккис сүүрдүүгэ сылдьыбакка ат сыарҕатыгар олоро-олоро дьиэлэрин диэки тибилиннэрбиттэрэ. Талбалар хоччорхой соноҕоһугар биир аты киллэрэн сырыһыннаран көрбүттэрэ да хоччорхой соноҕоһу тулуппатаҕа муокас баҕайы уонча саастаах аты соноҕос диир. Кыайбыт-хоппут кыһыл хотой дии-дии Хомпоруунскай Туллайы өрө көтөҕөн ыла-ыла өрүтэ анньыталаабыта кэлин да Туллай сылбырҕатын атын аты сатаан сүүрдэрин уу иһэ-иһэ хайгыыр үһү. Чараадалар күннээбиттэрэ, талбалар сүөм түспүттэрэ. Ити икки улуус ыккардыгар ол кэмтэн ыла баччааҥҥа диэри итинник күүрээннээх ат сүүрдүүтэ буола илик дииллэрэ. Халла элэмэһэ 18 саастааҕар ити тиһэх сүүрүүтэ этэ. Барахсаны эдэригэр үчүгэйдик көрөн-истэн, эрчийэн сүүрдүбүт буол, төһө эрэ аатырар этэ. Аатырар сүүрүк иччитэ уораан, өлөр ыарыытыгар охтон сытан, 22 саастааҕар өлөттөрөн сиэбитэ. Халла элэмэһэ сылгыттан уратылаах сылгы эбит. Ол курдук үс хабахтааҕа, биирдии ордук сындааһын иҥиирдээҕэ үһү. Халла элэмэһин баһын уҥуоҕун, түөрт атаҕын, уораан, уораан мохсоҕоллоох алааһын хоту халдьаайытын үрдүгэр аарыма тииккэ кэриэс гынан ыйаппыта биригээҥҥэ диэри турар диэн кэпсииллэр. Эһиги ол диэки охсулуннаххытына бука диэн ытык сылгы уҥуоҕар сүгүрүйэн ааһар буолуҥ дуу.